Nagaland alongri along Lok Sabha election mate kilik non nangkeleji Jangmipo niphai 19 arni vote jokponpo. Halaso ahut Nagaland Congress asong pen karjapdun S Supongmeren Jamir aphansi Rising People's Party mate RPP pen archak pidunpo lapen cherap chetodunpo pusi pangdakpon. Naga alongri along Naga arat apharman karjap thek abangphu aphan le vote pahailo nang pura longri angkangpi arat atum aphan ta RPP pen ardi pipon. Sonsi alanglitum pen Jamir asangho aphansi ingvaiponlo. India det prekjam alongri along rat kachepangthur lapen kachechakpon ateng Congress asong aphan archak kipi pen kapahaiji aphansi RPP pen tokjir pangdakponlo. Non nangkeleji Lok Sabha election mate akilik along ongdung Naga votes longsi Nagaland alongri keklar lapen khei kachingthur aphan Congress asong pen kachelar vanpo pusi pangdakpon. Anparta hala NDPP kejapon PDA asorkar pen Nagaland alongri kechari along longri arlo khei kepachingthur un-e lapen kethekthe aputhak RPP pen akoi arbokpon lapen pinrempon. News report, Karbi Anglong Live.